purt'anim jilata, waliki, jay ukhama. Aski jayp'upan jilata, jilata Laymi, kamisaki, walik purt'aniwaytax provincia Los Andes, Chachakumani, jay uksat kunjamaskisa Centro de Educación Alternativa, jupa wal p'iqincht'awarakix uksanxa. A ver, akaxa micrófono ukata arunt'asiñäni, jilata, walik purt'aniwaytax, mä aski jayp'upana jilata yatichiri. Aski jayp'upan jilata Isaac, ukhamaraki sarantasikta, jumanakaru wali jallallt'atäpxaraktax, ¿no? Nayraqatax, ¿no? Arunt'asiñaratisin, ukhamaraki aka Qullasuyu marka, ukhamaraki aka provincia Los Andes, ukhamaraki 20 provincias, ¿no? Jichhüruna akhama jan walt'äwinakas pasaraki, kunaymana aka sarnaqäwisanxa utjistuxa, ¿no? Ukat, ukäkipansti anchhitaxa, kamista jilatax parlaskäna yatiqañ tuqita, ¿no? Jupax saskänawa, mä qamiri jan yatiqatäkaspax, ¿sí o no? Ukatxa, jichhaxani kamacht'añch puedkaspatikuwa qhanakixi. Qullqisa, kunasay utjpan, qawqhasay qamiripan, pero janiw ukax kunäkisa, sinos ukax jikxataksnay ukxa, aka ukhatsa trabajañäni, irnaqañäni, uru arumi hasta jikxatakiñäni uka yänakx qullqs, qurs jikxataksnay. Pero conocimientoxa, janiw jikxatsnatix, ni alkaraksnas, janiw khitisktaspatix. Jichha qullqinaqixa, walja qullqini, yänakan, janiw conocimientotx tinkstaspati. Ukat mä jilata, aka Juan Choque, ¿sí, no? Ukaxa pankanakpi alji, jupatsna walja pankanak alt'asiraktay. Entonces, jupaxa, janwati qamiripuni, ukapi chiqpach qamirix, ¿no? Wali qamiripuniya, amuyupanx hasta taqikunas facilaki arsux. Taqikunas amuyt'i facilaki, ¿no? Jasaki amuyt'i taqikunas, ukhamachaxay si, yatxiya. Jan yatkañänixa, jani kamacht'añch, ina qullqiniskañänisa, ni qullqix kamachxtanisa, humillasxakini, mä yatiqata jak'anx, uka yatxatat jaqix, p'iqir yatxatatäkux, p'iqir qamiripuni, ¿no? Jay ukhamanakampi ch'amañchkasin aka yatiqañ tuqitti, ukatrak waranakas jach'añchayasipkta aka Centro de Educación Alternativa 26 de Mayo Chachakumani. Kunapachatix aka 2007 ukamaraw fundawaytanxa, jiwasanaka Chachakumani marka, narakiw p'iqt'awayta, jumanakax yatipxtawa, y kunaymanaka uka p'iqt'asinxa, jiwasax pasawaraki, ¿no? Ukhamarusti jichhürunxa, janiw creekänti, ¿no? Jichhürunxa walja alumnonixiw, 140 alumnos, ¿no? Ukhawa utjaraki ukatsti, uka seaxa, aka Chachakumani lugar, uka lugar estratégico, kawkhantix mä núcleo están, ukax tantachasi jaqi justopaki, por la naturaleza, ni kun Chachakumanix markax ni kunampis kuna estimulonakas, kunampis jutapxam sasawaskiti, ukharupuni tantachasi jaqix, parada minibús, transporte Peñas, ukhankarak, parada transporte Chachakuman, ukhankarak, parada de taxis, ukhankarak, jaqi justopaki tantachasi, ukhar wakisipuninay. Ukata jichhürun nanakaxa mä convocatoriampi chhamaranxa, aka semestralizadochixay aka sapa suxta phaxsiñan, uka katuqasix. Enerot hasta noviembre, junio, ¿no? Tukt'ayatax jichha, primer semestre. Jay ukat jichhax segundo semestre mantañtakipichax inscripción utjarakix. Entonces, ukatakiwa, jilatanaka, kullakanaka, jawillt'atäpta, aka aksa tuqi, aka Chachakuman tuqin katuqsipta inscripciones, viernes hasta aka agosto qallta phaxsinakama katuqt'atan, ¿no? Entonces, ukatakixa, bachillerato kawkïr jilanakatix jan mis bachillerato tukt'ayañ pudipkayataxa, ukanakaxa, pä mara tukt'ayapxäta, ¿no? Ukax satawa educación secundaria de adultos, ¿no? Ukan katuqtaski aprendizajes aplicados, jay ukat qallt'apka janir ukax nayraqat qallt'apktäkunak, jichhax kawkïrnakatix qalltatäpktaykunakaxa, ukat utjapktam libretanakamaxa segundo secundaria, ukham chikat apanxapka complementarios, uksa, uksarakiw ukat, ukharuxa aprendizajes especializados. Ukhaw katuqt'ataska secundaria tuqin. Ukatsti maya utjarakiwa formación técnica profesional, si ukirixa a nivel técnico medio, uka usatax, ¿no? Ukax jaya mara función, ukax mecánica automotriz, ukaxa katuqt'ataski, ukax pä marat mistxan técnico medio. Ukhar utjarakiwa mä carrera, ukax electricidad industrial, uka carrera jani fácil utjkiti yaqha siyanakanx, ¿no? Uka ciudadantxpach mayarak Chachakuman, ukakipachaw. Electricidad ukax yaqharaki, uka utjiñas taqiwjan, ¿no? Ukhar utjarakiwa textil confección, uka ch'ukuñanak, maquinanakas utjir, over recta, collareta, mesanakas, reglanak, taqikuna utjix. Profesorapas, qhimarak profesornakapas especialidadarak trabajt'as, irnaqt'askix, ¿no? Ukhar utjarakiwa juk'ampi wakiskiri, ¿no? Porque jichhürunxa, uk nayarakiwa juk'amp ch'amt'awayt maymarata, ¿no? Ukax Procurador legal de derecho. Kunawjitansi jichhürun jiwasaxa, camponakan jilpach jakastanxa. Janiw leynak, normanak yatktanti. Ukat uksa tuqinjam jichhaxa, jach'añchtanxa, aka todo uksa región tuqirpach, ¿no? Ukanxa yaticht'iwa, derecho civil, penal, incluso derecho de las naciones originarias, más que todo, ¿no? Uka jach'a amplio chixay. Entonces, kawkïrintix mä artículo saskixa, artículo 179 simi, jiwasarux Constitución Política del Estado amparaskti, akham si, ¿no? Jurisdicción indígena originaria y jurisdicción ordinaria gozan igualdad jerárquica, chiqat. Ukxarux juk'amp apliksna jiwasaxa, yatxatañän uksa derecho de las naciones originarias yatxatañänxa. Potestadotux depende mä habilidad, mä metodología técnica, hasta estrategianak apnaqañänix yatxatañän leynakxa, respetayañäni derecho de las naciones originarias. Cha janiti yatxatkañänixa, janiya. Juezaxa, fiscalaxa, rechaza facilaki. Cha yatxatañänixa, jani rechazañs puedktanit kawksa tuqsitsa. Entonces, ukataw, ukanak yaticht'apta uksa carrera, machaqa ukax, ¿no? Procurador legal de derecho. Entonces, ay ukham ukat saskayasa, akcha maymarnak uñjtax, INRA, saneamiento mantxaki, mä comunidad. Pero ukampi kawns lurstuxa, aparxstuy, aka derecho a la tierra y territorio de los pueblos indígenas. Cha uraq lip'ichitakita uka 30 centímetros ukakixi saneamientompi. Entonces, uka jaqi janixa yatkstantix ukat, jani kamachañs pued, iya ukhamakixi. Chax artículo 30, saskiw, ¿no? Artículo 30, artículo 2 de la Constitución Política del Estado, siwa. Los pueblos indígenas tienen derecho, sixa, ¿no? Al dominio ancestral, si, nayrapach apnaqas ukhampacharu respetaskix tierra y territorio, parlaski. Cha ley INRA jani parlxiti ukax. Entonces, ukataw wakisi yatxataña. Entonces, maya juk'amptataw encima de la Constitución Política del Estado, convenios internacionales, Declaración de las Naciones Unidas sobre los Derechos de los Pueblos Indígenas. Artículo 26, siwa, los pueblos indígenas tienen derecho a la tierra y territorio. Ahí está, ukapi, akapach, manqhapach, alaxpachax. Ukatay jiwasax dueñotanxa. Jichhax INRA jani uksxitix, ¿no? 30 centímetros, ukat impuesto pagxañän todavía. Jani ukax walïkitix anqäxat mantanir jaqinakax impuesto dueñorux apsxtanix. Janipuni walïkitix ukatpi yatxatañasax. Ukatpi suyt'añasax INRA, saneamiento. Ukax jani kamachkistanis, apartanit, kamacharakstanis. Entonces, gobiernos, chax maya utjarakiwa, ukap articulonpachasaxa, los pueblos indígenas tienen derecho a la tierra, territorio y recursos que tradicionalmente han poseído, han ocupado. Ukax recursos kunas, ukaw qurispa, ukaw khunu qulluspa, ukaw uma, ukanakampachatay dueñotan jiwasax. Chax saneamiento, jani ukax, Estadotaki ukax pasxix, pasa a manos del Estado los recursos naturales cuando entra saneamiento. Ukhamat jani, jilata. Ukhama chiqasa, aka saneamiento jay ukampixa, jichha aka maymar, nayra maranakaxa, dotación jay ukampi sarant'askayätanx, pero ukax jani, ya está, jani, jiwxasmax, ya está, ukhakamaki, ukat jani, mä herenciam jaytxañ wakisxisa, kunasa, Estadoki uka uraqinak aptasxaspa, jay uka mayjaxi, o sea, uraqinïkasa, uraqxa apt'xtanxa, akax Estado, jumaxa katxam aka uraqinak sasas jisksnax jay ukhama aka dotación, aka saneamiento jay ukampix, pero jani yatisaxa, walikjamaraksa, ya está, aka jumanakaxa, akham documentonak, aka INRA ukax sañ muniw jilanaka, mä actualización, a ver, nayraxa, República, Estado Plurinacional, aka carnetimas ukhamax, ña ukhamakiw sasay, ukan irnaqirinakax six ukat. Comunarionakax si, uka walik chiqay, ukhamach, claro. Ukhamaki, comunarioxa, ukhamapachaw saki, saqtan, walik ukhamat parlasipkixa, sas. Entonces, jani ukhamakiti jan ukasti, jach'a sallqanta, aka uraq ukhamaxa, ya está, Estado, uka juma jutatätax, ya está, akax, uka nayra documentonakxa apanxapxama y nanakawa churxapxamax, sixay, ¿no ve? Uka documentonak apanxapxam, sí. Ukat yaqhipanakax kawkhanakansa uka saneamientomp phuqhap chiqapuni churapxataynaya. Ukata jichhakiwa ni jayakiti ukhama jila jutataynaxa, mä provinciat ukat siwa nanaka saneamientompiptwa, ukat jichhaxa, mä emprendimientompi sarantañ munt ukat bancot qullq mayt'asiñ munt ukat. Jani aka uraqit jumax dueñoktat sasa, wankux janiw mayt'añ munqhitut, pero akaxay documentojax. Documentonïsktapi, pero no eres dueño, pues, jani aka uraqimax garantiskiristantï sasaw sit. Uka maysaruy ukhamaxa, ya está, ukham emprendimiento uka mä irnaqäwimpiw nayax sarantañ munt siya. Parece que wank'unakjamak uywantañ munatänax jilax. Ya ves. Ukataki qullq mayt'asiñ munatänax, a ver, juk'ampach mä capitaljam, ukat. Janiw wankux mayt'añ munxatänatix, ukat aka saneamientompix uksaruy, maysaruy, uraq apt'asisktanxay ukhamaski jilata. Ukhama, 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 ukhama. Ukhamakiw jilata. Ukatxa anchhita jumas walikiw kunaksa anchhita chiqapi arstan. Chiqasa, jay ukham micrófono, ukhamawa micrófonoma jayanku, ay ukat. Ya. A ver, jichhaxa aka sea Chachakumani uksanxa kunjamasa, a ver, jilata yatichiri. Aka segundo semestre ukataki jawillt'äwi, mä convocatoria, jan ukaxa kunjamachi qallantaptati, jichhakanis, mä cupo utjaskich na ukhamax ukar saririst sasiris, ka uksa kuna, Qurpaput uksanakata, Q'uwani, no sé, Takamar uksanakat sutapxaspa, jan ukax ukham, a ver, juk'ampach, a ver, aruncht'añäni jilata. Ya, walikiwa, jawillt'awapxsmawa aka comunidades, aka provincia Los Andes, Suriquiña, Toquilla, Peñas, ukhamaraki Q'irani marka, ukhamaraki Isquillani, taqpacha Batallas, Puerto Pérez, provincia Los Andes, ukspachat ukhamaraki provincia Omasuyos, Q'asamaya, ukhamaraki Pungunuyu, Qurpaputu, waliwa, falsito, entonces, yatxatañax, ¿no? Entonces, Pungunuyu uksanaka taqpach, Achacachi uksanakat sut'apxarakiwa, Warisat uksat jutapxiwa, Santiago de Huata jutapxiwa, Wat'axatat jutapxiwa, ¿no? Porque electricidad industrial janiw utjitix uksanakanx, ¿no? Entonces, jupanakaxa, estoy t'apxikut. Ukhamaraki jawillt'atawa aka Ciudad del Alto, porque jupanakaxa, akan sianaka utjipikut, jayp'unakay, pero jayrasiñjamay, jayp'unakaxa sarañax, trabajots por eso qarjat, pero nanakaxa, ukatpi, apertura t'apxa, ukan utjixa sábado y domingo, especialmente, ¿no? Para, ukat educación alternativa sañ munixa, para aquellos kawkir jilatanaka jan tiemponïkchit, ukataki, ¿no? Ukatakjamaw sábado, domingo, especialmente, jumanakar jawillt'atapta, Ciudad del Alto, jut'apxam kawkir jilatanakas, waljani ukankas chiqa, waljat Alto patat aka, CR 27 Machachakumar sarxapx jilata. Uksaru sarapxix, porque janiw, phuqhapuni, porque janixay tiempo utjitix, entonces, ukhamaw jawillt'atapta, ukham Ciudad de La Paz uksat purt'anipxarakim trabajt'apxta, waynanaka, tawaqunaka, uka mä profesión, jumanakaxa jikxat'awapxatax resolucionan suma phuqhat, profesornakas normalistkamakiw, especialidad yaticht'asipkarak. Ukhamampiwa jilata Isaac, ukhama, nax aka qhanañcht'awañ munta, ukaru jalaniwayat jilata. Requisitonakasti, aka certificado de nacimiento fotocopia apasnapxat, carnet fotocopia apasnapxat, último libret, uka apasnapxarakit, kawkinak jan libretanïpktat, uka kamacharakiñänixa, a ver, uka kunamsa, uka uñantañan sistema, ukham, ukham, ukham sawa, jawillt'awasma, jawst'anipxasmawa, aka profesor Rodolfo Laim nayat, ¿no? Aka 720 95 413. 720 95 413, uka celular jawst'anipxäta, mayamp repit'awañäni, 720 95 413, Rodolfo Laime Quispe, kunayaw yatichirïtx, ¿no? Ukhamarak jawst'anipxasma profesor Juan Carlos Calle Aruquipa, 68 18 11 17. Gonzalo Laura Espejo, 67 30 93 42. Ukhamarak profesor Álvaro Chipana Quina, 72 22 90 34. Ay, uka numeronakaruw jawst'anipxäta, entonces, ukham sasawa, ancha aka ratuna jawillt'awasma, taqpacha yatiqirinaka, kawkin qhipartapxta jumanaka, entonces, jumanaka jan qhiparapxamta, jan maranxay sarxchix, maran sarkchixay, maranaka jan inpaskit jilatanaka kullakanaka, mäpit akanx tukt'ayxapxam bachiller, título katuqt'asawayxapxam, ukhamarak profesión estudiat'irïkuxa, profesional, técnico medio, título en provisión nacional, ay ukham otorgapxta, janiw aliq certificado, nayrja certificado kunakinax jilata, ay ukham saw, jallallt'awayta, entonces, chasti jumanakarusti, mayamps amt'aynawapxama, viernes, sábado, viernes, sábado, domingo clase, especialmente sábado, domingo, ¿no? Educación alternativa, uka kispaw jilata, yuspun yuspagara, jumar aka micrófono mayt'atamata. Waliki, waliki. A ver, jilata Rodolfo tukt'ayañataki. Mä waynax saspaw nayax bachiller ukhamäxtay, pero mecánica automotriz uk yatxatañ munirist, pero niw jumax bachillerxtaxay sapxitaspati, ukasti kunjamaspasa, aka El Alto markan ukhamakiw yaqhipanakax niw irnaqäwis utjkiti sasin ukat yast, Saspapï jupax nayax bachillerax, pero yatxatañ muniristwa mecánica automotriz. Juparux katuqataspati, janich kunjamasa, jilata yatichiri Adolfo? Ukaxa directamente jupax formación técnicaru, bachilleraxchixay ukax, ukax formación técnicarukiw ukaxa qillqayasxañapa, pä marat mistxanix. Ukhamarak electricidad industrial, taqpach carreras técnicas, jupanakax ukax curriculumay, ukaxa, jani jupaxa anchitax, uka profesores, waljani profesornakaw jutapxi ukarux, ¿no? Porque avalxchixay mä profesor primariankan, digamos, ¿no? Ukat jupanaka tukt'apxiwa mecánica, ya, entonces, mecánica itimaruy sarxix. Mayamp jutaskaki uka profesor, electricidad qillqayasa. Ya, pä especialidadnixi. Entonces, ukham ukax profesornakas walt'atawa, ingenieronakas jutarakiwa. Jilata, entonces, ukaxa currículum, ukax formación profesionalaxi ukirix. Título de bachillerapax yaqhaski ukax. Entonces, ukham sasawa. Waliki. Waliki, jilata yatichiri, yaqha.